Selamat pagi sahabat Pak Ron tercinta. Nah, pagi ini Pak Ron mereview ya kondisi papringan-papringannya. Bagaimana burung-burung pada bernyanyi riang gembira. Nah, di papringan ini itu ada yang sudah teng, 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 teng. Itu burung cincong cingkuing itu ya. Mantap suaranya itu. Pagi ini gerimis ya, cuma kliwon ini ya, gerimis. Jadi burung-burung itu riang gembira ya menyambut datangnya musim hujan ya. Semoga hal ini membuat hati kita happy. Selamat menyaksikan.
sementara. Dan yang jaga diwangi maman.